Non, mo redir ankor, se zistis randi. Parski 2 an, se boukou dan enn manda parlmanter. 2 an, boukou plis, se plis ki 2 an, hein, novanm, donk novanm dernie ti fer 2 an. Dan enn manda parlmanter, li enorm. Kan nou realize ki kantite kiksoz ki ti kapav fer, kan nou realize kot la lopozision pe travay, e kot la nou ti kapav ena boukou plis lafors, kot la nou ti kapav ena boukou plis lavwa. E mwa, mo dir ankor, se enn verite azordi ki pe eklate. E donk, nou inpasian e nou atann, donk, le jour du recount, ki vremem kot la nou trouv bann vre sif. Parski azordi, nou finn trouve ki finn ena bann sif ki pa koordone. Donk, ki vreman pa seki nou dir e seki nou sipoze trouve. E donk, mo redir ankor, se enn soulazman. Se enn soulazman e mo trouve ki azordi, se vreman zistis randi a tou sa bann votan la, a tou sa bann dimoun ki'nn krwar la, a tou sa bann dimoun ki'nn dir non, zot kone ki ena kiksoz, me nou pa pe kone ki'nn arive. E azordi, nou finn trouv enn eklersisman. Azordi, nou finn trouv enn lalimier. Azordi, nou finn trouv enn zistis. Donk, e mo solider avek mo bann kamarad ki, bann lezot petisioner, ki zot bann zafer ankour, e mo atann osi ki, kouma dir, nou ena bann rezilta pozitif. E vwala, donk, mo redir ankor mersi a tou lemonn. Mersi a tou bann dimoun ki'nn soutenir mwa pandan sa 2 an, ki pa ti fasil, ki pa ti evidan dan lavi enn politisien. Li pa fasil, 2 an, se pa kiksoz, se pa 2 zour. 2 an, se vreman di travay deryer. Kot la, nou ena bann kamarad ki ti pe atann de nou, me malerezman, nou retrouv nou lie, nou retrouv nou bloke. Me mo krwar ki, mem si apre 2 an, nou finn gagn enn zizman, nou ena ankor boukou travay ki nou kapav fer dan sa tigit letan ki reste la. Souvan, mo tann bann obzervater politik dir ki MMM toultan li aksepte bann rezilta, e ti ena boukou komanter o depar, kan MMM ti fer bann petision, ki ou komanter zordi? Non, nou, mo pou dir enn zafer, se pa ki kan nou vinn lakour, se pa ki nou bann move perdan. Nou pa ankor kone ki rezilta. Nou pe atann enn recount. Donk, nou bizin dir ki nou pa ankor konn vreman rezilta ofisiel, rezilta ki pou done apre sa recount la. Me pou revinn a ou kestion, donk, ti ena bann kiksoz ki finn pase dan nimero 19, mo pe koz pou mo ka, ki apre, donk, kan nou'nn asize, kan nou'nn re-reflesi, le jour pour le jour, li pa evidan ki, kouma dir, nou asimil tou sa bann kiksoz la. Me apre kelke zour, ler ou reasize, ler ou refer enn retrospektif, ti ena tro, tro, tro bann loopholes. Ti ena tro boukou bann kiksoz louch. E nou pa kapav res trankil. Nou pa kapav ferm nou lizie e nou dir nou atann ankor 5 an. Non, nou ti bizin voice out, nou ti bizin kriye, nou ti bizin fer enn lapel e nou ti bizin demann enn recount. Donk, mo panse se te dan nou drwa e nou'nn bien fer pou demann enn recount dan nimero 19. Antan ki politisienn, eski ou mem pe dir 2 an apre pe gagn rezilta, eski sa dekouraz ou pou fer de lapolitik la? Apre azordi, sa zizman la, non, bann kamarad, parski nou ti pe atann. Mem si nou ti gagn li a lavey de zeleksion, me seki mwa, mo soulaze, seki nou finn gagn enn zizman dan nou faver, parski azordi, tou sa bann dout ki nou ti pe ena la, tou sa bann kestion ki nou ti pe poze la, zordi nou finn gagn enn repons. Donk, se vre ki 2 an perdi, me nou pa get deryer. Antan ki politisien, zame nou bizin pa get deryer, nou bizin get devan. Parski ena enn lavenir devan, ena bann dimoun devan, ena bann manda devan, ena boukou kiksoz ankor plis devan ki nou kapav ratrape, ki nou kapav fer. Ou ti poz ansam avek ou lider, Paul Bérenger. Li si li partaz mem lopinion avek ou, ki ti ena bann iregilarite, ki ti bizin ena enn recount? Donk, mo teni a dir, wi, mo ti kandidat avek mo lider Paul e osi avek Deven, ki toultan finn soutenir mwa. Toultan mo finn gagn zot soutien. Dayer, si nou la azordi, dayer, si nou finn kontign avek sa prose la azordi, se gras a mo lider e se gras a tou bann kamarad militan e ki finn toultan soutenir nou dan lalit e dan sa konba la. Mersi, ou bann avoka par kote avek ou? Mersi boukou. Mo bann avoka, zot pe travay darasipie, parski zot ena lot petision dan pou nimero 1 ki lao. Vwala, wi.